Plasmero, el día de hoy vengo a darte un tip para eliminar el humo, hasta un 70% de humo. Lo único que tienen que hacer es no olvidar llenar la cama de agua de su CNC. ¿Por qué? Porque si no la llenan podemos ver que sale bastante humo. Si tuviera un poco más de agua esta cama, vamos a reducir hasta un 70% de humo. Siempre en los calibres delgados y por experiencia, desde el calibre 18, 16, 20, todavía el 14, sale demasiado humo. Y si la cama no tiene agua, vamos a presentar justamente este problema de un exceso de humo. Ni siquiera un extractor se lo va a poder llevar. Entonces, Plasmero, no esperes más y ve a llenar de agua la cama de tu CNC. Nos vemos.